Amen. Cu si ahcun zaangfahnak tein ve ah a theimi zong kan um lai, thei lomi zong kan um lai caah khan Pathian bia kha fiang deuh te khan van theih si ti ka duh caah khan tuchan mino deuh le ngakchia deuh nih hin cun nan theih zong nan thei lo sual men lai ti ka ruah caah khan biahalnak te zei hlan cu mah ka van naih hna lai i ka te kha na van ka phitnak lai kan sawm hna. Sual hi sual hi khoika in dah ai thok? Cun kan sualnak hmun hi khoika dah a um? Cun sual timi hi a sullam zeidah a si? Cun sual tluknak khoika dah a si ti te kha zaangfah nan van ka phit lai. Pakhatnak ah sual hi khoika dah ai thok timi te kha nan van ka phit ta kho hnga maw? Sual sual ai thawhnak hi cu sual ai thawhnak hi cu aa sual ai thawhnak hi cu vancung ah khin a si ko. Vancung ah khin ai thok. Sual ai thawhnak. Tha tuk hringhran. Sual ai thoknak cu vancung in ai thok i aho thinlung ai thok kan ti ahcun Lucifer. Lucifer thinlung ai thok i kan sualnak a hmun cu Pathian thinlung. Pathian thinlung ah si i sual tluknak hmun cu sual tluknak hmun khua kam si kha. Eden dum. Mm. Eden dum ah si ti kha fiang te kan hmuhmi si. Cu caan Eden dum Evi le Adam sual an tluk hlan ah sual he rak um diam cang ti kha fiang te kan hmuh khawh i cucu van re ko si mu. Isaiah a ngan Pahleili a me 12 kha zaangfah te van rel hnik salom cun pakhat nih Ezekiel 28 Ezekiel 28 a hme pahnih kha pakah rak ka law zaangfah te van ka rel piak ta hnik ko. Babilon siangpahrang teirel arfi ceu, nang cu vancung in na tla cang. Hlan ah cun miphun tampi kha na rak tei hna, sihmanhsehlaw atu cu vawlei ah an in hlonh cang. Kai lawm tuk. Cun Ezekiel a ngan 28 a hme pahnih. Ezekiel zeizat? A ngan 28 a hme pahnih. Mipa Tyre bawi sinah bawi sinah cun va chim law, hihi Bawipa Pathian bia a si, va ti. Porhlawt ruamkainak in naa thawk i kei cu Pathian ka si. Okay, kai lawm tuk, kai lawm tuk. Cucaah hmasa deuh Bible can relmi a tanglei na zoh tikah cun Lucifer nih hin keimah tinak hi vancung ah a ngan cemmi cu Lucifer si, Daniel Arfaceu ti zong ti si mu Lai Bible ahcun. Hihi Catang Mirang Bible cu Lucifer ti si. Ka kha voi nga bia chim i van ka kai lai, Pathian ṭhutnak ka ṭhu lai ti kha voi nga bia chim i a voi ruknak ah zeitindah chim tiah cun kei cu Pathian ka si tiah a ti. Cu caan Lucifer nih khan Pathian neza kha cuh a timh an ti lai cu ti. Lucifer nih Pathian neza kha cuh a timh. Lucifer cu Pathian sermi si. Amah Pathian bantuk si ding kha a si kho lomi si. Ka kha Pathian si kha ai timh tikah Pathian ṭhutnak ṭhut kha ai timh tikah a si kho maw kan ti ahcun a si kho lo. Cucaah ai tinhmi kha A nganh kan ti lai maw? Simai king a pelh kan ti lai cu. Ka kha Greek nih cun hamartia ti an ti. Hebrew holh cun chata an ti. Chata hamartia an ti. Mirang holh cun miss the mark ti si. Cucaan sual a sullam cu tinhmi nganh ti si mu. Cucaan sual a sullam cu tinhmi nganh ti si. Le Lucifer nih khan Pathian si ai tim a si khawh lo vancung in vawlei ah thlak a si ti kha Bible ah fiang tein kan hmuhmi si. Cucaah tu tiang hi Khrihfabu zongah khua le ram i hruainak zong kan buai cemmi hi lu si duhnak kha a si ko. Hawinak san duhnak kha a si ko. Ka kha Lucifer thinlung in a rami si ti kha fiang tein hmuh khawh a si. Khrihfabu pakhat pakhat kan buainak a taktak ahcun lu si duhnak tang i ṭum duh ti lo hoi ti hrawng kha a si peng ko cu. Ka kha Lucifer lungput te kha atu tiang hi Laimi song hin a dih kho lo e tu tiang kan buai peknak si zong tlawmpal te vun chim ta ka duhmi si. Lucifer fa kan si cu mu. Cucaan Johan a ngan pariat 44 ahcun nannih nan pa cu khuachia a si, khuachia fa nan si. Ani cu a hramthawk tein lainawng tawnmi a si. Nan pa tuahmi kha nan tuah ve tiah Cathiang ah fiang tein a chimmi kan hmuh i cucaah cun Lucifer cu kan pa si tinak si cu. Zeika zawn ah hin veitu kha van rel lo zaangfah tein Biathlam a ngan 12 a hme pasarih kha Biathlam a ngan 12 a hme pasarih ka kha kum si harnak chung i Antichrist timi a chuahnak ding Satan Michael a vancungmi nih Lucifer an doh i an zeikan a tlang lainak ding kha a chim duhmi kha a si nain atu i kan relmi zong si ṭhiamṭhiam. Cucaah Efesa chungah Paul nih a chim bantukin van le vawlei karah khuachia rianṭuannak hi kan dohmi si tiah a ti cu mu. Cucun kha kha kong te kha zaangfah tein van ka rel piak ta hnik. Biathlam zeizat ah 17 na ti ma? Biathlam a ngan 12 a hme pasarih kha. Cun van ah khin raldohnak a um. Michael le a vancungmi hna nih khan limkeng cu an doh i limkeng nih cun a vancungmi hna hi a rak doh ve hna. Van rel thluahmah ko rih. Sihmanhsehlaw limkeng cu a sung i amah le a vancungmi hna cu van ah umnak nawl an ngei ti lo. Limkeng nganpi cu leng ah an hlonh. Cu limkeng cu rul pitar, khuachia asiloah Satan timi vawleicung mi vialte a hling dihtu hna kha a si. Kai lawm tuk hringhran. Khi vial si ko seh. Cu caan vancung ai daw tukmi Lucifer kha ai tinhmi a nganh tikah vawlei ah an hlonh i a min cu Satan, khuachia, Lucifer tiah auh a si ti si. Cucaah khuachia Lucifer, Satan, Satan ti cu a sullam na van thei ko lo maw? Oh, si, mi hlengtu. Si, si ve ko. Satan ti cu Pathian ral tinak si mu. Pathian ral a cang. Cucaah cun cu vancung i vawlei a hung tlami cu Lucifer le a phoih pawl khan si ti kha fiang tein Baibal nih a kan chimh i hi hna pawl hi umnak an nei lo khua ka dan um kan ti ahcun a cheu van le vawlei kar an um a cheukhat cu ka dan um ti ahcun minung chungah an um. Le Baibal hi na zoh tikah voikhat cu Jesuh nih khuachia neimi a ṭhawlpiak tikah khan a chungin khuachia thonghnih an chuak i vok chung an lut i ti chung an paih viar ti si kha mu. Cu caan minung chungah an khuachia hi thonghnih zong um kho tinak si. Pasarih zong um kho. Cucaah cun khuachia hi umnak an nei lo i minung chung an um tinak si. Le Laitlang ah khin kan theih bantukin khuavang neimi, hnam a neimi hei ti pawl khi zum lo ding si lo. Minung chungah hin khuachia hi tampi um kho ti zeitik hmanh kan philh lai lo. Cucaah ni Khrihfa zumtu ṭha a simi Ananias le Sefara zong kha an thinlung Satan i uk tikah Peter zong zeiti a ti kha an chaw an siang lo i hi zat lawng maw nan chaw cu si ko tiah a ti hna i a si ko tiah an ti i ziah keimah nan ka deh si ṭung lo Pathian thlarau nan thlen pe si cu tiah a ti hna i an nupa an thih zong kha kan hmuh kha. Cucaah cun Satan hi minung thinlung ah hin tampi um ti hi kan theih awk ka duhmi si. Cucaah mi kan pianthar khawh lonak hi zei ruang dah a si tiah cun Satan nih minung thinlung a control dih. Jesuh dawtnak kan theih ding hi Satan nih a ṭih cemmi si. Cucaah minung thinlung a control. Cucu Korin kuat hnihnak a ngan pali a hme pali te kha zaangfah te van ka rel piak hnik. Korin kuat hnihnak a ngan pali a hme pali te kha. Annih nih zeicahdah an zumh lo ti ahcun hi vawlei khuazing ṭhalo nih hin an lungthin cu mui lakah a chiah peng hna caah a si. Aw, za ko seh kai lawm tuk. Minung tampi nih Jesuh Khrih khamhtu ah cohlan hi an duh tuk ve ko. Pum zong na pum lengmang ve ko nain a cheukhat cu an cohlang kho lo. Zeicahtiah cu Satan nih khan an thinlung kha mui lakah a chiah ti. Nangmah ṭhatnak, nangmah felnak ai tel lo cun zeitindah khamnak cu na hmuh khawh lai ti kha Satan nih minung thinlung kha a control tikah cun mi nih thawngṭha an theih lengmang zong an piangthar kho lo. Cun thawngṭha chimtu zong hi Satan nih a hman hna cu. Mi nih fian khawh lo dingin biatak le biahmaan an cawh ciammam le khamnak cu laksawng si an ti pah, khamnak cu mah tuahnak kha ai tel lo cu an ti pah. Mi thinlung kha an buaiter viar le thawngṭha cu kan chim manh te ko nakin mi thinlung ah a fiang kho lo. Cucaah cun Satan hi minung thinlung a control tikah hin mi tampi nih Jesuh dawtnak kan theih khawh lonak si ti te kha hika zawn te van langhter ka duhmi si. Cucaah Satan Lucifer cu Pathian si ai timh i a si khawh lo ca ai timhmi a ngan i van in vawlei thlak a si tikah khan Pathian cu zeiti ka tei lo ti a hngalh caah Evi le Adam sinah va kal i zeiti kha dum chungah Pathian ei hlah u an timi hna thingthei ei maw a um maw tiah a va hal hna si lo maw? Cu tikah cu a dang hi cu nan ei dih ko lai nain a chia le a ṭha hngalhnak thingthei belte cu nan ei lai lo a kan ti tiah an ti kha kan hmuh Baibal thiang chungah. Satan nih zeiti kha ei u nan ei ahcun amah Pathian bantuk nan si lai tiah a ti hna si maw Baibal ca khan si Evi Adam zong kha amah bantuk te amah party ah khan siter a duh hna le Pathian si cu nuam tuk lai an ti le thingthei ei Thingthei ei tikah Evi le Adam kha Pathian bantuk man si Satan bantuk Satan bantuk an hung cang ti kha kan hmuhmi a si. Thingthei ei nakin Pathian si kha an i timh ve. Evi le Adam kha thingthei eimi kha an sual maw anmah tiah cun sual hlah zeicahtiah cun amah nak sang deuh si Pathian hna an si khawh cun ṭha tuk cu aw. Pathian hna an si khawh cun ṭha tuk. Natin Kha thingthei einak thawng Pathian si tinh kha zeitik hmanh in a si kho lomi si. Cu tikah Satan amah party a hruai hna. Evi le Adam lawng si loin atu mi vialte zong a kan hlen ṭhan. Zeitin a kan hlen? Vawleicung mi vialte zei bantuk biaknak pawl zong khi minung misual kan si ti hi an lehkhan viar. Natin Khrihfa dah ti lo hi cu mah ṭhatnak in vankai ai timmi lawng te an si. Nawlbiazulhnak in mah ṭhatnak van kai timh hi a ṭha tukmi a lo ko nak a si kho lomi si. Kha Satan idea, Satan ṭikṭik si. Lucifer van vawlei hlonh a si bantukin Evi le Adam zong kha amah party a ser cang hna. Culong mi vialte zong hi mah dinfelnak vancung khua phakter a timh hoi hna a donghnak cun hell ah amah party a hruai vial a duh hna caah a si ti hi Satan idea Satan ai timhmi te kha van langhter ta ka duhmi si. Cucaah Evi le Adam cu thingthan ei tikah aho bantuk dah an si tiah cun a zei bantuk Pathian bantuk nemnam amah Satan bantuk an si ti kha Bible ca chungah kan hmuhmi si. Mirang Bible cun zi hme a phan i mu amah Satan bantuk an si ti kha kan hmuhmi si. Le hika zawn te ah hin Kan van theih bantukin sual cu vancung in ai thawk i Lucifer thinlung ai thawk i an sualnak a hmun cu Pathian thinlung a si i sual ti a sullam cu tinhmi nganh ti a si i cun sual tluknak hmun cu Eden dum ah a si ti kha tuzan le caan ah khan van langhter ta ka duh. Cun Evi le Adam hi Thingthei van ei le cangka in a zeidah thi timi kan van zoh lai i zaangfahnak tein kan van rel ṭhan rih lai. Genesis a ngan pahnih a hme 17 kha pakhat nih rak kau law Genesis a ngan Pathum a hme pali kha pakhat nih zaangfah tein van kau piak u. Sihmanhsehlaw a ṭha le a ṭhalo hngalhnak pe khotu thingkung a tlai hi cu na ei lai lo. Cu thingthei cu na ei hrimhrim lai lo, na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai, a ti. Ai lawm tuk. Na ei ahcun ei ni bak na thi lai tiah a ti. Pathian nih sihmanhsehlaw Genesis a ngan pathum pali ah khan zaangfah tein Rul nih cun cucu a hmaan lo, nan thi lai lo. Pathian nih cu bantukin a ti cu, kha thingthei nan ei ahcun nan ei cangka in amah bantukin hngalhnak nan ngei ve lai i a ṭha le a ṭhalo kha nan hngalh ve lai ti a hngalh caah a si, a ti. A lawm tuk. Rul nih cun nan thi lai lo tiah a ti. Pathian in nan thi lai tiah a ti. Zaangfahnak tu awthang nawn na van ka leh lai. Evil Adam nih thingthei khat ei maw tiah cun an ei. Cu si ahcun an thi maw? Thi lo. Thi lo. Pathian ma hmaan deuh Satan? Uh, vun tuak ahcun Satan hmaan deuh mi lo ko. Satan hmaan deuh si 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 si. Si kai lawm tuk kai lawm tuk. Pathian an thi lai nan thi lai ti cah khan Pathian thinlung ahcun mithi na hmuh ko hna. Khan lei kam ahcun Efesa ngan pahnih pakhat na rel ahcun thlarau lei a thimi nan rak si lio ah ti si. An thihnak hi Adam ah si lo. Amah Pathian thinlung lei tu si. Cucaah Evil Adam hi Pathian thinlung ahcun an thlarau, an pum zong a thi na hmuh hna ti ka langhter ka duhmi si. Le Satan maw a hmaan Pathian? Van ka let ta rih hnik. Uh, Pathian nih a chim duhmi ah khin cun amah thlarau lei ah khan thi kha rak chim i Uh-huh. Uh, annih an ruahnak ah khin cun taksa lei in thi khan an rak ruah tikah cun mah lei von ruah cun taksa lei von ruah cun Satan an le deuh leu khi lo. An taksa zong thi lo, an thlarau zong thi lo cu mu. Sinain thlarau lei ah cun Pathian thinlung an rak thi bia tu kha si ko tiah ka ruah. A lawm tuk. Se thong chim na ka bawmh si mu, thong chim na ka bawmh si. Adam hi kum 900 le kum 30 a nung ti si, a thi bak lo. A cheukhat a thlarau thi an ti Jem 2:26 ah zumnak cu tuahnak lo a thih bantuk pum zong thlarau lo na thi ti a ti. Cun ani cu a thlarau a thi a pum a nung ti kha si kho lo. An thihnak kha Adam ah si loin Pathian thinlung lei tu si ti ka chim ka duhmi si. Cucaah cun Satan ma hmaan Pathian ma hmaan kan ti ahcun an pahnih in an hmaan veve. An pahnih an hmaan veve. Pathian hmuhning kha biatak a si i Satan hmuhning kha biahmaan a si. Cucaan mi vialte nih kan hmuhning hi Pathian hmuhning nakin Satan hmuhning kha dawh mi vialte hi kan ṭan deuh cu. An thi lo timi kha Satan hmuhning si, minung hmuhning si cu. An thi timi kha Pathian hmuhning si cu. Sual ngaihthiam nan si cang timi Pathian hmuhning si cu. Nan si lo, kan si rih lo, kanmah ṭhatnak ai tel lo cun timi minung hmuhning Satan hmuhning si cu. Cucaah hika zawn ah hin biatak timi le biahmaan timi hi tlawmpal te van i hal ta rih sih midang fiannak ding caah. Jesuh Khrih vailam a thattu hi ahodah si? Uh, Judah mi. Rom ralkap. Rom ralkap oh si. Jesuh vailam a thattu hi Rom ralkap an si timi hi biahmaan a si. Saman Jesuh Khrih vailam a thattu dah si? Pathian a si timi hi biatak a si. Jesuh cu Pathian si minung nih thah khawh si lo cu. Gethsemane dum na thlacam kha ka pa hi hrai ka luatter ko sihman nangmah nawl si ko seh ti kha. Jesuh Khrih thi ding hrimhrim in Pathian a van thlahmi si. Thah cia tufa si. Cun Jesuh Khrih hi Mary le Joseph fa si timi hi biahmaan ma si biatak tiah cun biahmaan a si. Minung hmun a hmaan taktak. Sihmanhsehlaw Johan pakhat pakhat na zoh ahcun Jesuh Khrih hi Pathian tisa a hung cangmi si timi hi biatak a si. Cucaah biahmaan le biatak nu le va Evi le Adam hi pakhat an si timi hi zeidah a si? Nu le va hi pakhat an si timi hi biahmaan mi biatak. Uh, pakhat an si biatak si. Ha? Biatak si. Ah, pahnih an si timi teh Biahmaan si. Biahmaan si. Ka khan na thleidan thiam lai. Biatak le biahmaan timi hi pakhat an si timi hi Pathian hmuh ning kha biatak a si. Pahnih an si timi kha Satan le minung hmuh ning kha biahmaan a si. Cucaah kan ram hi kan zoh tik ah hin biatak ṭanhmi na biahmaan ṭanhmi kan tam deuh cu. Zeicah a hmaan biatak cu kan ralrin hau. A hmaan bak lomi khi si lo, a hmaan bakmi khi si ve ko nain kan ralrin hau. Cucaah cun Evi le Adam in thingthe van ei bak in Pathian mithmuh ahcun mithi an si. Thlarau lei ah mithi an si ti kha van langhter ka duhmi si. Hihi an i pehtlaihnak hi a cheukhat a cat an ti i cunak cun kan van uar deuhmi cu a hram in a bong ti kan van uar deuh. Hebrew ah Hebrew ah khin uh, Parasit a ti. Parasit a ti. Parasit ti cu spiritual lei thlarau lei an zoh tikah cun separate from God ti si. Pathian he na ṭhen ti si. A hram he a bongh ti bantuk deuh khi si. Le cucu a hram i bongh timi cu thing khi thingkung na cinmi khi a lai a cah ahcun a hong kheu ṭhan kho tinak si cu. A hram i a bongh ahcun zeitik hmanh ah a kheu kho ti lo tinak si cu. Pathian le minung i pehnak he a bongh bak na bong caah minung lei nih Pathian kawl khawhnak lam um lo ti kha langhter ka duhmi si. Le tahchunhnak ah ka van chim ṭhan rih lai i kan sam hi kan lu chung um lio ah hin cun duh a nung tuk. Duh a nung tuk nain kan pum he a van i ṭhen hnu ah khan cun kan pakan cung um zong hin kan fih cem cang. Cun holh dawh lopi ka van chim ko lai. Kan ek hi kan pawchung um lio ah cu kan dawt tuk i silo maw zan i zong kan ihpi lamlen zong ah kan i kalpi. Fihnung tuk ko mi sinain kan dawt ngai cu. Evi le Adam zong hi vawlei sermi minung si nain Pathian he na pehtlaih lio ah cun a dawt tuk hna. Nain nek nek tikah pawng kan va kal tikah si lo maw? Kanmah pum he ai ṭhen tikah cun kan fih cemmi a cang. Kha bantuk khin Evi le Adam hi sual amah um cang hnu ahcun Pathian ral kan ti lai cu Pathian ral Pathian huatmi an cang ti te kha van langhter ka duhmi si. Cucaah minung lei in Pathian kawl khawhnak le lungton khawhnak a um lo. Cucaah amah Pathian nih Fapa Jesuh Khrih a kan kawlnak a si ti te kha hika zawn te van langhter ka duh. Kan Pathian min thang si ko seh. Amen. Cucaah cun Pathian thinlung ah mithi kan sinak kha Baibal caang pakhat tein ka van langhter lai. Luka a ngan pakua hme 60 kha van ka rel piak ta hnik. 52 ma. Luka a ngan pakua a hme 60. Jesuh nih cun a leh i, Mithi nih an mithi kha va vui ko hna seh. Nang tu cu va kal law Pathian Pennak kong kha va chim ko, tiah a ti. Ai lawm tuk. Khakha a cung deuh na rel ahcun mipa pakhat nih Jesuh hnu kan zul lai ti si lo maw? Si hung ka zul ko cah tiah ti. Sihmanhsehlaw a ka pa thi ka va vui ta lai ti. Jesuh zei ti kha Mithi cu mithi nih vaivui ko hna seh. Nang cu Pathian pennak thawngṭha va chim ko ti si maw? Ka zaangfahnak tein mithi le mithi ai vuimi nan hmu bal hna maw? Hmu bal lo. Ca ai palh deng hnga kha Bible kha ai palh hnga maw? Ka kha fiannak si ca mu zaangfahnak tein kha kha nan hmuh ning te kha von ka chim ka khat ka hnih tein. Aa palh lo. Ai palh lonak van chim hnek. Biahmaan le biatak kha si ko. Pathian mithmuh ah atu minung he a thi khomi kan si. Minung a thimi kha minung mithmuh a thimi an si. Cucaah thlarau lei thih le taksa lei thih kha aa khah lo caah khan A piangthar lomi nih a piangthar lomi cu va vui ko hna seh tiah fiannak an van cheu cun Ah, kai lawm tuk, kai lawm tuk. Se hika vai nan fong dan nih fiang van chim kai lawm tuk. Mithi cu mithi nih vai vui ko hna seh ti tikah tampi ni chiar te kan hmuh ko hna cu. Mi piangthar lomi nih mi piangthar lomi a thimi kan va vuimi khi khi a chim duhmi si ko. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah kan hmuh ning ah cun a zawn tu kha minung ah kan hmuh hna i an zawnhmi kha mithi in kan hmuh hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun an pianthar lo tikah cun mithi ven a hmuh hna. Mithi cu mithi nih vai vui ko hna seh tiah a ti. Le tahchunhnak ka kha vai A piangthar lomi minung pahnih nih an zonhmi kha a thimi kha mi piangthar siselaw, a piangthar lomi minung pahnih nih an zonhmi kha a thimi pa kha mi piangthar siselaw Jesuh nih zeitindah a ti hnga? Mithi pahnih nih minung an zonh a ti lai cu. Khakha um tu ning cang si. Mithi pahnih nih minung an zonh ti kha si lai. Cucaan tuzan lei caan ah chim ka duhmi cu mi vialte hi Pathian thinlung ah mithi in kan hmuh. A nung ko ti na ruahmi zong kha mithi, a thi cang ti na ruahmi zong mithi. Cucaan Pathian thinlung ah cun thingthei evil Adam van ei bak ah khan Genesis a ngan pahnih hlei kan rel bantukin nan ei ni bak nan thi lai ti caah khakha an thlarau lei a biapi cem ah Pathian thinlung an thihnak kong a chimmi si ti te kha van langhter ka duhmi si. Le kha thlarau lei an thihmi kha sinak sual kan timi cu si. Sinak sual. Cucu Rom a ngan panga a hme 12 chungah mipa pakhat sualnak thawngin vawlei cungah thihnak a ratpi a timi kha Genesis a ngan pahnih 17 bia kha Paul nih a van lak ṭhan i Rom a ngan panga 22 kha a van chim ṭhanmi si. Cun cu lawng cun Rom a ngan paruk 23 a van nolh ṭhan. Sual man cu thihnak a si. The wages of sin is death. Sual man cu thihnak a si a van ti ṭhanmi kha thlarau lei thihnak thingthei ei man kha a chim duhmi si. Cucaah cun sual man cu thlarau lei thihnak a si. Sual man cu thlarau lei hell kalnak a si ti kha langhter ka duh. Cu sual cu Adam in a rami si. Mi vialte Adam in kan sual kha a chim duhmi si kha pumsa thihnak si lo thlarau lei thihnak a ratpinak kong kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Cu caan kha sinak sual timi kha tahchunhnak sinak timi hi kei Farawn ka si Farawn ka sinak zeitam a tlau kho lo cu. Kha tahchunhnak ah kha nute te ka van hal ta hman lai zaangfah tein. Atu ah hin nu na si kha thinhang lo tein mu. Atu in nu nu na si tak le zun hna ca vai thleng le mu. Pathian sinah thla cam sal pa na si ding thla cam sal na si ti hnga maw? Si lai lo. Na si ti lai lo. Na sinak si cang. Sinak sual timi hi ai thleng khomi si lo. Zeitluk i nai ngaihchih zongah ai thleng khomi si lo. Cun sinak sual timi ah hin mi vialte kan i khat dih. Sualnak ngan, sualnak hme um lo. Sinak sual an mi vialte kan sual ai khat dih. Sualnak nge sualnak nak nak ngan ti um lo. Cun sinak sual hi i ngaihchih khawh zong si lo. Zeitluk i Pathian ngaihthiam na hal zongah nangmah nih na tuah khawhmi keimah nih ka tuah khawhmi si lo ti hi sinak sual kong te tlawmpal te van langhter ka duhmi si. Cucu pakhat te Bible cang van rel ta rih usih. Salm 51 a hme panga kha zaangfah tein van rel ta hna usih. Salm 51. A hme panga. Sual cia in hrin ka si. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang. Ka kha Mirang Bible cun ka nu pachung in sual in pawi ka si i ka chuah bakin misual ka si tiah a ti. Sual, misual, sualnak timi kha nan thleidan thiam lai. Sual, misual, sualnak timi nan thleidan thiam lai. Ka nu pachung in sual in pawi ka si timi kha sinak sual a ci a si. A van kan hrin bak in zeidah kan si? Misual kan si. Kan hong upa i mi thil kan fir, lih kan chim, kha pawl zeidah si? Sualnak timi si. Cucaah sualnak man kha thihnak a si lo. Ṭha te ngai lo. Mi thil fir, lihchim, nu le pa sualnak tuah, khakha sual misi sualnak. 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 Kha sualnak kha thihnak a si lo. Zeidah si tiah cun thlarau lei thihnak a si lo. Pumsa thihnak, chantawinak, tuu bangin zunnak, Bawipa chimhhrinnak a si ti kha nan philh lai lo. Atu Baibal ca zoh law Moses te hna Pathian nawl ngai lo Kanaan ram ah an lut kho lo. Sihmanhsehlaw Moses kha Matthai ngan hlei sarih chung na zoh ahcun Elijah he an hong langh ko kha. Pathian nawl ngai lomi pa kha. Cun David te hna Cun Solomon te hna zoh law an chan a tawi tuk. A cheukhat nih kum sawm le kum thum a nung an ti, a cheukhat nih kum 50 le kum nga hrawng, kum riat hrawng a nung an ti. Solomon hi van ah muah kai hel lak ah a kal hnga nan zumh ning van chim na ko. Temple a satu Solomon kha Van kai ko lai tiah ka kai ko lai. Eh, Pathian nih ramdang nu na ṭhi la lo ti nupi kha Nupi chun ahcun thongkhat hrawng nei si lo maw? Thongkhat hrawng nei. Ramdang nu tampi ṭhit tikah siasal zong a va bia pah ti si kho. Kai lai! Cutan sualnak man cu thlarau lei thihnak si lo, chantawinak, ka ka nolh ṭhan rih lai, tuu bang in zunnak, sualnak man cu thongtlaknak, minchiatnak, Mi nihsawhnak, Bawipa chimhhrinnak a si. Pumsa thihnak a si. Zeidah a si lo? Thlarau lei thihnak a si lo. Thlarau lei thihnak timi cu sual man kha si. Adam ci a rami sual kha thlarau lei thihnak si. Cu caan sualnak timi cu sual me, sual ngan a um. Sinak sual ahcun sual ngan, sual hme a um lo. Sualnak tu ahcun sual me, sual ngan a um. I ngaihchih khawh a si. Nan sinak sual cu sual ngan, sual hme um lo. I ngaihchih khawh a si lo. Ka nan van fiang ka duhmi si. Le hika zawn te hin tlawmpal ka van nolh ṭhan rih lai. Sualnak a tuah bal lomi misual nan theih hna ma zaangfah ka chim na ko. Sualnak a tuah bal lomi misual, li a chim bal lomi, zu zong a ding bal lomi, a fir zong fir bal lomi, nu le pa sualnak a tuah bal lomi misual nan theihmi hna um ah ka chim ta hna ko. An um lo. An um lo eh. Ah, hi hi. Vai, nan president nih ṭha tein van in cawnpiak na hau la. Sualnak a tuah bal lomi misual cu hodah an si tiah cun ngakchia a chuahkami khin si. Ngakchia a chuahkami khin si. Cu atu Bible ca kan van rel kha mu. Si lo maw? Ka nu pa chungin sual in pawi ka si i ka chuahka misual ka si ti kha mu. Si, sualnak a tuah bal lomi misual cu ngakchia chuakka a si. Ngakchia chuakka khi sualnak a tuah na thei bal maw? Thei bal lo. Misual si maw? Si. Si, misual si. Kha, tahchunhnak ah apple kung pahnih na cin. Kha ka van hal lai. Apple kung pahnih na cin i pakhat cu thei tampi a tlai. Pakhat cu thei pakhat a tlai lo. Zeidah a sit, zeidah a tuh si, zeidah a sit si, kawl van i hlan seh. A sit ve si ko. A sit ve si ko, zeidah ai dannak? A tlai le tlai lo. A tlai le tlai lo lawng si. Oh, khate ka si ko. Minung hi sinak sual cu kan i khat dih. Nan sualnak cu kan i khat lo. Thei tampi a tlaimi um, a tlai lomi an um. So a tlai lomi zong kan khat khat cu voikhat voihnih kha cu a tlai ko lai. Sihmanhsehlaw tampi a tlaimi zong kum voi cu tlai lo deuh zong um kho men ko. Cucaah minung nih kan hmuh ning hi a theitlai rumro kha kan zoh cu a ci kha kan zoh a hau. Cu caan kha sual a ci kha si lo maw? Jesuh thisen nih a thiantermi si i sualnak timi a theitlai kha Thiang Thlarau nih a thiantermi si. Hi kha tuzan caan ah van chim ṭhan ka duhmi si. Kha kan theih zungzal mi ngakchia hna hi van i hal ta ko rih sih. Uico khi a bo ruang maw uico si uico si ruang dah a bo? Uico si ruangah. Uico si ruang a bo. Si a bo ruangah uico si le uico si ruangah a bo. Bo hlah seh law te uico si maw? Thiam thiam. A si thiam thiam. Cucaah minung hi misual kan si ruang maw sualnak kan tuah, sualnak kan tuah ruang dah misual kan si. Misual kan si ruangah kan tuah. Sualnak tuah hlah law, sualnak timi cu lihchim, fir, mi hei vuak, lainawn. Sualnak tuah hlah law misual na si maw? Thiam thiam ko. Cia, khakha sinak sual Adam rami ka timi cu si. Kha sinak sual cu mi vialte kan i khat dih. Sihmanhsehlaw zeidah kan i khat lo? Sualnak tu khan sual a hme a ngan um. Kan i khat lo. Cucaah cun thlarau lei thihnak, thlarau lei hell kalnak timi hi sinak sual na si tuahnak sual. Sinak. Sinak. Ha? Sinak sual. Sinak sual. Cu si ahcun zudin, lihchim, fir, lainawn, mithah, te hell kalnak si maw? A si lo. Si lo eh? Ah, zeilo ahcun hell a kal dingmi pawl nih an tuahmi si rua tiah ka ruah. Zia mi piangthar zong nan tuah lenglong ko ṭung. Ha. Hi tluk hi biatak le biahmaan kan chim hna zong dah biahmaan nan um peng rih cu he. Biatak nan duh bak lo cu tu he nan chungah khuachia hme tete um pah le si ve ko la. Nan thei hlah mu. Pathian biatak hi dah minung nih a cohlang duh bak lo cu. Mu. Kha hi tluk hi voi tampi ka nolh hi aw. Zudin, fir, lainawn timi kha thlarau he kalnak si lo. Pumsa thihnak, chantawinak, thongtlaknak, Bawipa chimhhrinnak, tuubang zunnak, chantawinak a si. Van laksawng hmuh lonak a si. Sihmanhsinak sual tu kha thlarau he kalnak a si ti kha van nolh ta ka duhmi si. Khakha piangthar le thar lo ai seng lo. Piangthar zong na sualnak cu tuah lawng ko cu. Cuma cun pastor nai kan zual pah. Member nai ko san thin sau deuh cu si lo maw? Eh, kai lawm tuk. Cucaah cun vai sinak sual i ngaihthiam kan sinak hi minung lei kam in zeihmanh tuah khawh si lo. Sinak sual in kan luat khawhnak hnga ding caah minung lei kam in zeihmanh tuah khawhmi si lo. Si maw? Cucu nan lehkhan kho maw? Van ka let ta u. Si lehkhan. Nan lehkhan taktak maw? Oh, von chim ṭhan cing zaangfah te. Sinak sual thlarau he kalnak in luatnak ding caah minung lei kam zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Oh, si kan tuah khawhmi um lo. Oh, cucaah Pathian nih khamnak hi amah lungtho tein a tuahmi si cu. Khamnak hi Jesuh Khrih in Pathian a kan tuahpiakmi si. Kha hi na fiannak ding ca mu ka van chim lai. Mithi um tikah kei hi zong ka pa, ka upa, ka naupa in a kaltak ve cang le mu. An thlan khi dawh tein kan tuah. Mithi thlan khi tinbaw si a rang hna, a sen hna, kan thuh dawh tein kan tuah. Thlan dawh te kan ṭamhmi khi a thimi ca a nungmi ca. A nungmi ca. A nungmi ca. Zian na van fian tuk ko ṭung tu he. A taktak ahcun thlan kan ṭammi khi mithi zeihmanh thei ti lo cu a nungmi ca si cu. Pathian nih Jesuh Khrih a khamnak a tuah tikah hin minung a kan dawt cu si ko nain pakhatnak cu amah le amah ai dawt caah a si. Na chuah hlanpi ka chuah hlanpi khan dawh Jesuh Khrih a khamnak kan tuahpiak cang cu. Kan Pathian min thang si ko seh. Amen. Amah le amah ai dawt caah Pathian nih khamnak hi a tuahmi si. Minung ah kan dawt tuk ca zong si ko nain zong si lem lo. Amah lungfah lainak Hell hi Satan pa thlaknak ding cu a sermi si cu. Minung thlaknak ding cu a sermi si lo. Cu caan kha Satan sin i va tlak ding kha a lungfah ding kha a duh lo caah khan khamhnak hi Pathian amah lungtho tein a tuahmi si. Cucaah cun dawh vei ti kha zaangfahnak tein Rom a ngan pakua 25 26 kha van rel hnik. A ngan panga. 25 26 ti ma. Rom a ngan pakua, Rom a ngan pakua 25 26. Mah nih ka van rel lai. Ai lawm. Nan nannih kul nannih cu ka mi nan si lo tiah an rak tinak hna hmuh thengte kha hmuh theng kha kannih cu a nungmi Pathian fa ti an si lai. Ha, na fian ning te van chim na kha Bible cang te kha. Na fian ning na van rel bak ko kha. Nannih cu ka mi nan si lo a ti. Tiah an rak tinak hna hmuh theng hmuh Hmuh ma si thengte hmun. ah hmun Hmuh ma si hmun. hmun Oh, ka mi an si lo a rak kan tinak hmun kha khoi ka hla si. Thei ti lo ti. Satan Mah na thu hei tu cang he. Amah thinlung ah. Eh, ka mi nan si lo a rak kan tinak hmun cu mah Pathian thinlung si cu. Kha te ka mi si ka ti ṭhan hna lai ti khi si cu. Kan Pathian min thang si ko seh. Amen. Ka mi an si lo ka tinak hmun theng te ah khan ka mi ka ti hna lai ti ti cu. Cu caan khamh kan sian kanmah cawlcanghnak hi pakhat hmanh ai tel lo ah. A chuak zong kan chuak rih lo ah. Khrih ah Pathian nih khamhnak kan tuahpiak cangmi si. Cuka kha zaangfahnak tein driver license hi ka van hal ko lai mu zaangfah tein. Paceu te, paceu. Driver license hi driver license hi na tuah cang maw? Oh, tuah cang. Na tuah taktak maw? Tuah, tuah. Nangmah nih maw na tuah? Na van ka tuah piak kho ve hnga maw? Ah, amah zungah khan driver zungah khan ka va kal. Driver license hi paceu nih a tuahmi si lo. Zung nih an tuahmi si cu. Zung nih an tuahmi kha a va lak tik khan zeiti amah kha ka tuahmi ti cu. A tuah bak lomi kha dawh ka tuahmi ti cu. A tuah lomi kha dawh ka tuahmi a ti cu. Cu caan kham kan si kan ti tikah khin kanmah tuahmi si lo cu amah Pathian tuahmi ka dawkaw kan cohlan caah kham kan si ka tinak si cu. Kan Pathian min thang si ko seh. Amen. Tahchunhnak ah kha tampi kan ei chim tawnmi si ko i pakhat pa cu a min ah Kap Lian a si. Kap Lian a si. A pa kha sa tampi a kap i a fapa min ah Kap Lian ai sak. Kap Lian hong tu law a pa ma hong la ama. Amah. A fapa a hong lai. A fapa in sa pakhat al kap maw? Kap Pakhat al kap lo cu. Pakhat al kap lo nain kap Lian hong a fapa ra ko lai. Cucaah a pa sinak ka dakaw a fapa nih a phurh cu. Jesuh nih nan thiang cang, nan sual ti lo a ti tikah hin kanmah a si lo, kanmah cu kan thiang kho lo cu hi. Jesuh sinak ka daw Pathian nih kanmah a kan pompiakmi si cu. Kan Pathian min thang si ko seh. Amen. Nan thiang cang nan sual ti lo a timi hi Jesuh Khrih dawh si cu. Jesuh Khrih ah khan Pathian ah kan hmuh cu. Adam ah mi vialte a hmuh hna bantuk khan Jesuh Khrih ah Pathian nih mi vialte a kan hmuh i Jesuh sinak dawh kanmah a kan pom cu. Cucaah Pathian mithmuh ahcun atu ah hin Isaiah pakhat 18 na rel ahcun nan sualnak sen duk duk hmanh selaw hawhra bantuk a rang lai i ti si maw? Pathian mithmuh ahcun kan thian tuknak ah hin hawhra tluk lo kan thian cu. Kan Pathian min thang si ko seh. Amen. Cu zeidah si? Biatak a si. Camasa ah ka sual peng ko ka thiang lo timi aho hmuhnak dah si? Minung hmuhnak si. Biahmaan a si. Cu caan khamnak timi Pathian nih amah lungtho tein a tuahmi a si. Pathian hmai ah Pathian sual ngaihthiam hal khotu ding he vawlei mi ahohmanh an um lo. Cucaah Fapa Jesuh Khrih a van thlah i cu Jesuh Khrih nih Pathian sin ngaihthiamnak kan halpiak cu ka Pa an sualnak van ngaithiam hna ti cu Pathian cu a thianghlim tukmi si caah a thianghlim tukmi a Fapa Jesuh Khrih lawnglawng nih khan ngaihthiamnak a hal khawh cu. Pa atu pakhat te ka van hal ṭhannak le phundang deuh kan kal lai. Zaangfahnak tein Peter kuat khatnak a ngan pahnih a hme 24 kha van rel ta ni ko. Peter kuat khat zeizat eh? A ngan pahnih a hme 24. Khrih nih a pum hrimhrim in.